Kiramtang matijong ni phai khrener kebar ni DAURBAGORI constituency along pherangki khlembang atum do an chingrum pen kengkam kache jora pe japhan DAURBAGORI press club amahang pathek ponlo Bangso amai along DAURBAGORI press club dunmaipu arjison rongpharpen mai chapahem phuponsi kache tongdun aluhi atuma phan karchu padopon Mai along aluhia manpen VDC chairman Sarkoi Rongphar District Press Club of Karbi Anglong Maipu Digonto Teron Kongchunbang Danielson Bay Mongoling Hi Lapen APHLC KSA atum pen chenglo pinangan kit hegiding atum chetongdun Non dak DAURBAGORI press club pu keseng pon ke misenlo lapen DAURBAGORI along herangki atum ke claim ke damalong cherabdun popusi VDC chairman Sarkoi Rongphar ningje DAURBAGORI Press Club labangso kiseng pon bangai mipiglo nilihin pen ningarok perpiglo la pen dak organizer dam hana michurulo pini dak nili kami dak alihi son sini di citonglo asi dak benangan according ke tek kire dum citonglo lasi ansusi kaso media kepang tang poniphan nilit dumahin penda unan cirap na citulun ko usi nilihin pen pini nang tumulong lam the cipidun lo lepen ke nangli tumpen ke claim rapet jepan lepen DAURBAGORI pacing thur jepan claim pon rapet nang pusi nangli tu kodoi pandami nilihin pen pacini dosi nilam the ansing ton kong Halapur District Press Club of Karbi Anglong Maipu Diganta Teron pen kaninje ponatenke DAURBAGORI Press Club amahang kapathek ponalong nilitum nangkache tongdun longke ninging sam ulo lapen DAURBAGORI Press Club atum ke claim ke damalong ansetame cherap chetudun begji lapen bidi sores dami pidun bomji pusi ningje DAURBAGORI Press Club amahang pathek la so mai long la dak daithor mini stadium mang si pini amahang pathek ponlo lapen pini lapangso district DAURBAGORI Press Club amahang pathek amai long nilitum nang chetong pen ningarong piglo lasi nilitum district press club hin men stame DAURBAGORI Press Club amahang pathek pen kebang jilangani ansuse kang tang konji la solong nilitum hirjume pajiodunlo lapen nilitum district press club hin men stame kenang sot asayang deng kedo anlong sitame kacharap chetu dunyi man nilitum ta alang litum han lamchak chipidunlo lapen mo kebang jilangani sitame sorkar pen ko PPC government pen PPC avar cycle longji along ke claim gadam kacharap chetu dunang ye along anstame nilitum cherap chetu dun popusi nilitum alang litum han lamchak chipidegang DAURBAGORI Press Club Mesen Ben ke Japon Jiaphan Bida Singing Leng aphan Maipu Arjison Rongphar aphan Dun Maipu Rajasteron aphan Kongchunbang Rangsina Be aphan Rapchunbang lapen pinangan atum aphan Arpu Peponsi Kachetongdun Aluhi atumari Deng Pensi Archo Pondo Lason Taksi DPC atum pen Kachopha Aluhi atum ke hanga Teng pen nang Kachetongdun apot Ningkang Sampen Akiru Pipa Japon Nasi pini litulong so may kecari pon mai pu bandan le kro puran pada ti pu pen litum court itum district press club chun bang pen secretary atum na si tong tani ni rong atheli tum ke claim ke damlong alang litum phan bidi sari nang pitekang an pada litum jo pha pal hisar po itum sar nang tong hidas tami alang li nang si toiden si BDC chairman sar ko rong phan tong lo ning rong lo litum phanang si chat tekang la pang ki than gumong ka do litum phan ning wa the tekang lo si ke wang ilang anta pini sonak thak nili chuning ring tung lang na tum phanta kewang ilang ili tum pini son kisung ke du ka dau dei ku phi la pen ni tum long hom phang song la mara da charia song stame un an ke na cherap na chi to dun ji bidi story na pin ju ji phanta ne chuning ripon an part of KSA atum la pen law and order samata ne chuning tung ili tum media tung long un an ke na cherap na chi to dun ji bidi story na ripon lo la pen News Report Karbi Anglong Live Alang litum kadoi hantar nilihin pen